Mosibot sára duniyar mazé honó manúic nái, honó insán mosibot sára nái. Mosibotottún zodi aññí edde basibólla saidde óile, mosibotottún uddár óibolla saidde óile, aññí eddonottún tinnán amol gorá foribó. Hon amol ze? Tinnán amol gorá foribó. Ek nombor mazé mere muhtarom dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Aññí edde zodi Allar hañsé zodi dui hát tuliyóre zodi ze honó somoi zodi Allar hañsé hañdi de óile, Allah, ai Allah, mosibotot foijjí Allah, zorurotot foijjí Allah, duniyar honó manúicor dorbaror mazé zaibolla razi nái Allah. Hái Allah, onor dorbar sára ar honó kiyór dorbaror mazé zaibolla razi noó Allah. En hoiyóre zodi Allah taalar dorbaror mazé dui hát tuli diyóre Allar hañsé zodi dua gorí faredde óile, Allah taala manúic íbar mosibotore dur gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, Tirmizi Corifor hadisor modde asé, Buhári Corifor hadisor modde asé, mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, "ليس شيء أكرم عند الله من الدعاء." Allar hañsé bóle duniyar mazé zedún jinis ól asé, somosto jinisor mazé beggúnottún aró sobsaite dami jinis óilde, sobsaite izzot wala, sobsaite wakar wala, sobsaite beci dami jinisor nam dua. Allar hañsé dua ziyán asé yían bóle beci izzot wala, beci muazzaz. Allaye duniyar mazé zedún ebadot aññí edde onor samne diyé, somosto ebadotor mazkáne Allar hañsé beci priyo, beci dami, beci izzot wala jinis yíanor nam óilde dua. Allar hañsé dua gorónore Allah etó beci fosóndo goré. Allar hañsé honó kessú saibólla hát tuli don, Allar hañsé bikaror moto, fokiror moto hát tani don, yían bóle Allattú beci fosóndo, alhamdulillah. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar hañsé zodi honó manúic zodi sual goredde óile, Allah hoódde, "Ó nobi Muhammod, فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Banda añáre dhak donor fore fore, aññí Allaye bandar dhakore sára diyum, alhamdulillah. "فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye dibo de yíanor zodi añára yekin biccac rakít faridde óile, Allar hañsé saile Allaye hámaká dibo de yían zodi añára guman rakí faridde óile, biccac rakí faridde óile, Allah taala manúic íbare hámaká hámaká hedayotor rasta deháibo, alhamdulillah. Tóile buzít faridde, Allar hañsé dua goille Allah beci kúci ó. Allaye bóle bandar hátore ferot no diyóre, banda Allar hañsé zodi córaiyot onuzai zodi sai zainne de óile, Allaye bóle banda íbar hátore hámaká kobul goríbo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hadisor modde asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún zodi Allar hañsé saibólla zodi arzu lagedde óile, cómoi niyalaitó mone hoódde óile, dami cómoi zodi talac goittó mone hoódde óile, Allaye onore dede ekkán endilla cómoi zodi onottún talac goittó mone hoódde óile, sáptai ekkán cómoi, en cómoi asé, mere muhtarom dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún zodi Allaye onor duare fúne de endilla ekkán thaim zodi saito mone hoódde óile, sáptai ekkán cómoi endilla cómoi asé, ze cómoi mazé Allar hañsé honó bonda zodi honó kessúr dorhásto goredde óile, Allah taala bonda ibáre hámaha, hámaha nosib goríbo, alhamdulillah. Yián no foille mere muhtaram dustó buzurgó, cukkurbaror din asóror nomazor for óite loiyóre mogorifor nomaz foijjonto thaim ziyán asé, thaim yiánor mazé zodi honó bonda zodi Allar dorbaror mazé zodi honó kessú saádde óile, Allah Rosulullah sallallahu alaihi wasallame wada formaiye, Allah taala thaim yiánor mazé honó bondar hátore ferot no dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, insán Allar hañsé saá ziyán asé, dua ziyán asé, yián bóle dui dhoilla. Ekkán óilde añí edde duniyar malikor zodi honó kosúri goijjí de óile, malikor sámne zaiyóre, "Ó malik sáb, añí tuáñttún maf sair, añáre ekká goríyóre kosúri gán ekká maf gorí do." Dui nombor mazé óilde, "Ó malik sáb, añáttu góror mazé háibolla nái, loibolla nái, fiñdibolla nái, añáre ekká añár zorurot sárai fari de edún jinícor bebosta gorí do." Tóile saá ho dhoilla ze? Dui dhoilla. Uggúa óilde kessú soón, ar uggúa óilde gorí félai de un, íbar hañsé zaiyóre maf soón, kóma soón. Tóile Allar hañsé dui dhoilla saá asé. Uggúar nam óilde Allar hañsé dua gorón, soón Allattú kessú, ar uggúar nam óilde istigfar. Allar hañsé gorí félai de jiníc ínottú maf soón. Malikor zodi biyadobi goijjé de óile malikottún kóma soón, malikottún maf soón, ar uggúa óilde malikor dorbarot zaiyóre fuzzí aindólla kessú soón. Mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor amol añí edde duniyabi musibot, ukhrobi musibotottún zodi basibolla saidde óile, ahérator musibot duniyar musibotottún aró 70,000 gunná bicí tezi musibot óibo de. E musibotottún zodi añí edde basibolla saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, duniyabi musibot óile ók, ahérator musibot óile ók, basibolla saidde óile ek nombor amol óilde Allar hañsé giriyazari gorón, Allar hañsé dui hát tuliyóre sokor faní zorón. Kiyólla hoóidde hoi faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? Allar hañsé soón, dua ziyán asé, dua somporke añárar akabirin hozorot ókkole formar, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde zodi Allar hañsé duar maddóm diyóre zodi Allattún zodi sahara loit faridde óile, Allar hañsé zodi sahara loit faridde óile, Allah taala bóle emon kúci ó, bondar dui hát tulonor fore fore Allah taala bondar dui hátor mazkáne bóle rohomot nazil gorí félai, alhamdulillah. Bonda dui hát tulonor fore fore foila sátor mazé dui hátor mazkáne bóle Allah taala rohomot nazil gorí félai, alhamdulillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde zeéñtte munazat goríbar somot hát tuli, ó fordanocin maa boináin ól, munazat goríbar somot hátore asmanor mikká tuli no diyó, hátore uore mikká tuli no diyó, mere muhtaram dustó buzurgó. Hátore sinar nise lamai no diyó, sina borabor dui hátore sañththá gorí diba. Foila sátor mazé zodi Allah taalar rohomot zodi onor dui hátor mazé foijjé de óile, e dui hátottún thík borabor foila sátor mazé onor sinar mazé rohomot camil óibo. Foila sátor mazé onor dui hátottú rohomot, foila sátor mazé onor kolbor bútore dákka de fán, kolbor bútore mulawwas fán, kolbor sáte mile fán, hode munazat goríbar somot dui hátore sina borabor tuliba. Dui hátore lagai diyóre sina borabor tuliba. Ene munazator usul, munazator adob. Añára bout ki munazat dóri de engorí dóri, faka gorí dóri, uore mikká tuli dóri, hoto Saudi Arabor háji ókkole engorí munazat gorí de, Allah hoi dua gorédde no né. Saudi Arabor háji ókkolor munazat dóra yián hono añárálla dolil noó. Añárar dolil Kuran edde hadis, sahabaye keram ókkolor amol. Manúic honodin manúicolla dolil boni no fare. Dolil bonibo de Kuran edde hadis. Kuran hadisor mazé Allar nobi keéngoríyore munazat tulíbolla hát hondilla gorí tulíte hoiyé, torika íba mozin tulíte óile tohón íba munazator adob onuzai Allar dorbaror mazé munazat goijjé hoó zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde one zodi sina borabor hát tulí de óile, foila sátor mazé Allah taala onor dui hátor mazé rohomot nazil goríyore, Óile sáñtor mazé dui hátottún onor sinar bútore dakka diye bái, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyair mazé en ekkán amol asé, ze amole onor tokdir foijjonto foriborton gorit fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Auliyaye keram ókkole formar, مایوس نہ ہو اہل زمیں اپنے خطا سے، تقدیر بدل جاتی ہے مضطر کی دعا سے۔ مایوس نہ ہو اہل زمیں اپنے خطا سے، تقدیر بدل جاتی ہے مضطر کی دعا سے۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar hañsé zodi one giriyazari goijjó de óile, dua hoó de yíanor mazé Allah taala en cókti raikké, en pawar raikké. Munazat tulte deri, Allah taala onor musibotore hothai dite deri nai. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, bohú manúic ól Allar dorbaror mazé munazat diyóre zibon saladde asé, zoto boro anjam diya forok na keno, górwali anjam, faribarik anjam, fuain aindor anjam, bibi aindor anjam, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zoto dhoilla anjam asé, somosto anjam ín beggún dedde duniyair mazé en manúic asé, ze manúicor anjam ín munazator maddome anjam sárai zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, munazat yián eto boro takot, eto boro cókti ola jinis. Fuañitta uçiyóre zeéñtte toboligot zaiyóre hañdiba, munazator hoto cókti de yián onottún buzá no táibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Munazator mazé Allah taala eto boro asor raikké, eto boro takot raikké, munazat sára onottún sokor faní aito no, mere muhtaram dustó buzurgó. Duniyair mazé en manúic asé, ze manúic cúddor maa mara giyé, baf mara giyé, ek fúça foijjonto sokor faní no zore. Nizor egana guccí mara giyé, nizor hás manúic mara giyé, nizor bibi mara zonor foreyó, nizor adoror fuain mara zonor foreyó, ek fúça sokor faní no zore de endilla manúic duniyair mazé asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Kintu fuañitta uçiyóre tin sillar sáñti, ek sillar sáñti, tin dinor sáñti zeéñtte hát uథáiye Allar dorbaror mazé zeéñtte hañdá rañdá cúru goijjé, Allah, ai Allah, ar adoror bisana, adoror fuain beggún sáriyoré onor dorbaror mazé házir óiyi Allah. Ai Allah, sáñti báiyain ól beggún gúmot asé, honókiyór gúm nosto no fán gorí onor dorbarot hát tuillí Allah. Ai Allah, one ekala munazat goillé hono manúicor gunáre maf goríban hoiyón de Allah. Hono manúic zodi eka eka zodi añí Allare dhak de de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, banda íbar sokor fanir fúça foribar fore fore ar arco mohólla foijjonto hafi uçé hoiyé de Allah. En hoiyóre zodi hono banda zodi ekala óiyore zodi Allar dorbaror mazé hañde Allah, ai Allah, fucá olar bisar asé Allah, fucá nai de íbar hono bisar nai. Ai Allah, dami zibá asé íbar somman asé, dam nai de íbar hono somman nai Allah. Ai Allah, onor hañsé sobsaite beci dami jinis munazat buli hoó Allah. E munazat diyóre onor dorbaror mazé sokor faní felai hoóir Allah. Añár zoruriyat fura goríbolla duniyar hono manúicor samne hát no tuli Allah. Onor dorbarot aiyóre hát tuli di, meherbani gorí añáre ekka maf gorí do na. En zodi hoóire zodi hono nicakúr zodi hát tule, mere muhtaram dustó buzurgó, hono zenakúr zodi hát tule, hono yaba bebsayi zodi hát tule, Allah, ai Allah, zibone bohú yaba bebsa gorí felaiyi, ar honodin yaba bebsa goittam no Allah. Ai Allah, zibonor mazé bohú dhaháti gorí felaiyi, ar dhaháti goittam no. Ai Allah, zibonot bohú suri gorí felaiyi, ar suri goittam no Allah. Zibonot bout dhoilla zenar guná gorí felaiyi Allah. Hái Allah, ze hát tuli onor dorbaror mazé hát tuillí Allah, e háte yó zena goijjé Allah. Ze sók diyóre faní zorer Allah, e sóke yó zena goijjé Allah. Ze thenge mosjidor mazé añçi añçi aiccí, e thenge yó zenar guná goijjé Allah. Hái Allah, tinár gunágar bonda ar honó kiyó nái. گناه بی‌عدد را بار بستم، گناه بی‌عدد را بار بستم، هزار بار توبه شکستم. Hái Allah, binna guná gorónor fore mogoribor nomazor fore hát tuli manúic zeéñtte beggún giyé, hái Allah, awabinor nomaz foronor fore onor dorbaror mazé hát tuliyóre touba goijjí Allah. Hái Allah, dinor mazé gorí félai de guná ar zibonor mazé honódin no goijjúm Allah. Fozoror nomazor fore manúic zeéñtte górot giyói, ecrakor nomaz foronor fore onor dorbaror mazé touba goijjí Allah. Hái Allah, ratiya goijjí de guná ar honódin no goijjúm Allah. Ratiya ekbar touba goijjí, dinor mazé ekbar touba gorí, azinna binna toubar guná. Hái Allah, zoto dhoilla guná goijjí, toubar maiddome guná ín maf sai Allah. Meherbani gorí Allah, barbar touba gorír, barbar guná gorír, barbar touba gorír, barbar báñga gorír Allah. Meherbani gorí añáre maf gorí do na. En hoi hoire zodi honó bonda مخلصين له الدين, ekhlasor niyote zodi Allar dinor uore biccác rakí zodi ekhlasor niyote zodi honó manúic zodi sokor faní ek fúçai zodi félai faijje de óile, Allar nobi formar, sokor fanir fúçar fuáñre fuáñre manúic íbar zindigir somosto guná maf gorí diye, alhamdulillah. Somosto guná beggún maf gorí dibo, hoó de Allah. Ehón añárattú mosibot aile, mosibot aile de Allar hañsé át tulile Allah maf goré, yián añárattú zehénot no táke. Íbar mosjidor mikká no aiyé, mosibot yiánottú uddár óibolla duniyar zominor zeçé za forok, tánat za foilleyó, siyasi sáror ofisot za foilleyó, fulicor ofisot za foilleyó, zeikká za forok ikká za mazé cómoi haçai der. Kintu ei ziníc cán matáttu añárattú foórai zagói de, manúic zendilla mosibotot forok na keno, Allar dorbarottú dua goille Allah taala bonda íbar mosibotoré to hóçai de fela buli hoór, alhamdulillah. Yián zehénot no táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, munajat yián en ekkán kimoti ziníc, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Arob decór manúic óle, اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Arobi ólottún hát tulileyó no tuliyó, ítara Arobir torjoma buzé de tollai. Allar dorbaror mazé hát tulileyó no tulileyó, Arobi torjoma buzé de tollai, tarattún sokor faní zoribar suzuk táke. Arobi ól zodi fisóttu nomaz foredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, tarabir nomazor telawot fúni, imam sáfor kerat fúni, Arobi ólor sokóttun sokor faní zore, mere muhtaram dustó buzurgó. Añára to ajomi, Arobi no buzí, añára to gerami, Arobi no buzí. Ehótollai añárattún hát tuliyóre diloré norom gora forai Allah. Fokir zendilla manúicor samne dui hát tuli diyóre maf sar. Hái Allah, aññí fokiror moto, fokir zendilla manúicor góre góre zaiyóre, añáre foicá dóna, añáre thiañ dóna, añáre sáhat dóna, añáre soil dóna, dán dóna hoiyóre, malikor dorbarot zai góre góre zendilla fokire hát thane Allah, fokirottún aró bicí súñço onor dorbaror mazé hát tuli. En hoiyóre munajat dóredde óile, hát dóredde óile, hát tuledde óile, Allah taala hát tuille de yíanor binimoy manúic íbar kolboré norom gorí dibo, alhamdulillah. Kitab ola formadde manúic íbar kolob keéngorí norom óiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Manúic íba zeéñtte hát tuille, rohámot yían hátor mazé foriyóre zodi kolobor sáñte miledde óile, manúic íbar kolob yían zendilla fattoror moto óibo, muhúrtor bútore mombatti hórafan hórai zaibo. Ebar sokor faní aite ar ki no óibo? Deri no óibo. Ze sokor faní maa moribar cómot no zore, baf moribar cómot no zore, fuain suain moribar cómot no zore, cúddor bibi moijjé de sokor faní no zore, endilla maincór kolob fattoror moto boni giyé de, sangadil adomi, fattoror moto manúic. Endilla dilwala manúic íbar kolob foijjonto munajator maiddome Allah taala muhúrtor bútore Allah faní banai diyóre sokóttun Allah taala faní zoraibar bebosta gorí de, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dóni manúic, tuáñgor manúic, maiyafua, morotfua, cúndor hala, foicá ola, foicá sára, duniyar mazé zedún manúic asó, Allar hañsé hát tulon, yíanoré sóñço buli mone no goijjó, yíanoré sóñço buli mone no goijjó. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين." Hono manúic zodi Allar dorbarot zaiyóre hañda ziyán asé yíanoré, yían ekkán beijjotta buli mone goré, hát tulon yían ekkán beijjotta buli mone goré, mere muhtaram dustó buzurgó, dhoóñr manúice munazat dóriyoré hát tuliyoré hañdibolla no saá, dhoóñr manúice waz mahfilot aiyóre sóñço bonito no saá, zará 24 gónta siyar sári no de, tará siyar sáriyoré mosóidot aiyóre gorib maincór fuañre boiyóre waz fúnibolla no saá, gorib maincór fuañre boiyóre hañdibolla no saá. Hono manúic zodi endilla ebadottún zodi tokobburi hásil goré de óile, ebadottún zodi tokobburi zodi kolbor mazé liyane de óile, munazat goron yían ekkán sóñço manúicor ham, tobligor zon yían ekkán sóñço manúicor ham, mosóidot goliyóre waz fúnon yían ekkán sóñço manúicor ham. Endilla zodi mone gorí zodi ebadot loiyóre zodi tokobburi dahá de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, سيدخلون جهنم داخرين. Manúic íba jahannamor mazé zaibo de, ete ete izzotor sáñte zaibo de no, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah hoódde, "سيدخلون جهنم داخرين." Beijjotir sáñte manúic íbattún jahannamor oinor mazé zora foribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde munazat yíanore ekkán bicí dami ebadot buli mone gorí, yían sóñço ebadot no. Góror mazé boi táikko, hotát gorí hát tuli hañdiba, "Ya Allah, añár góror mazé yíanor zorurot asé, yíanor zorurot asé, Allah." Ai Allah, manúicor samne zodi prokac gorí de óile, zahér gorí de óile, manúicor sodkar amol batel ói zargói hoór. Manúicor samne zodi añár hájotore zodi zahér gorí de óile, kufuri guná ór buli hoór, ciriki guná ór buli hoór. Ai Allah, ekmatro hájot zahér goronor rasta onor dorbarot. En hoiyóre hotát gorí fuziyain dóre muúntu loiyóre hát tuliba. Onor hátor mikká sai Allah taala onor bibiyaindor kehónor mazé rohóm dhali dibo. Onor fuziyainde hát tula cíkibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Onor góror mazé zedún feresta asé, onor fuañre hát tulibo. Ó ma ólle, Kurane Kerim telawot goronor fore sáte sáte onor hazor mazé zagi no zaiyó, onor hazor mazé camil no óiyo. Kurane Kerim telawot goronor fore dui hát tuliyóre onor zamailla dua goriba, onor fuziyaindolla dua goriba, onor hóorolla dua goriba, onor hórilla dua goriba, onor maallai, bafollai, bái boinaindollai, onor góror ai ruzgarollai, borkotollai dua goriba. Kurane Kerim telawot goronor fore uçí no zaiyó, nomaz cec goronor fore uçí no zaiyó. Zai nomazor mazé boiyóre zodi one dui hát tuli zodi Allar dorbaror mazé dua goró, Allah hoódde, "Ó bondi, añár hañsé sobsaite beci dami ebadot ziyán asé yían dua. Tui zehetu sobsaite dami ebadot loiyóre añár dorbaror mazé hát tuillós, añí Allah ar bordac gorí faittám no. Tor zobanottún zedún alfaz bair óiye, cobdo bair óiye, añí Allah fuañre fuañre tuáñre inor malik banai dilam, alhamdulillah." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Fotiya Hathazari madrasa, boro boro madrasa, mere muhtaram dustó buzurgó, madrasa inor mazé zeéñtte soilor bosta furai zagói, madrasa inor mazé zeéñtte torhari furai zagói, mas furai zagói, ustad ókkole satro ókkolore than di loiyóre, mosjidot goliyóre, beggún loiyóre munazat gorálla. ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں۔ Ai Allah, sára duniyar musolmanor maiyafua morotfuar hájotore fura gorí diya Malik Allah. Arkanor zominor musolman ókkol zeéñtte doriya far óiyore Allah, Bangladecor garir awaz fúner, mone mone musolman ókkole hoói de Allah, añára zomin félai aigí goi, Allar nobi zendilla Mokkar zomin félaiyóre Modinar zominot aigí goi, añára yó Arkanor zomin félaiyóre Bangladecor zominot aigí goi. Ai Allah, one sáhabaye keram ókkolore Allar nobire zendilla rizikor bebosta goijjó Allah, tákibar bebosta goijjó, one Allah ehóno asón de no né hoiyóre. نحن نتوكل على الله. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, honókiye zodi añí Allar uore zodi tawakkul gorédde óile, añí Allah ekzone manúic íballá zibonor mazé zoto zoruriyat lager, somosto zoruriyat dibolla razi ói giyói, alhamdulillah. Arkanor musolman, zomin fara biccór mazé duniyar honó manúicor uore tawakkul no gore, lamba ciya tákibo, Kutufalang tákibo, TV tower tákibo, Baluhali tákibo, Zamtoli, Hakimfara, Thenghali tákibo, honókiyór zehénor mazé honó kessú no aicé. Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol zeéñtte zomin háraiyóre zeéñtte Bangladecor zominot aái, gastala gerami gór ókkolor uçánor mazé rastar hañsá hañsá zeéñtte thong bañdí bañdíyóre gura fuainzindór loiyóre hát tuli Allar dorbaror mazé hañde. Allah taala ek ekzonolla ek ekkán zagar bebosta gorí raikké né náki no raké? Cúdu zagar bebosta gorí diyé de no, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor zominor musolman ókkolor hijrot sóhi óiye de tolla, nizor jan basaibólla hijrot goijjé de no, iman basaibólla hijrot goijjé de tolla. Allah taalar wada onuzai Allah pak Robbul Alamin manúic inor rizikor zagar bebosta goijjé de no, ítarar fuain hoçé tákibo, ki háibo, hontú háibo, Allah taala beggúnor bebosta goijjé né náki no gore? Cúdu rizikor bebosta, añí edde one buzí fari fán goríyore bebosta goijjé de no. Ze kafer ókkole musolman ókkolor somfotore nosto goijjíl, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor fuaindor sokor zuti nosto goijjé, lak lak tiañ hóros goijjé, zuwa kélar mazé lak lak tiañ mari dile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor fuainde Romodonul Mubarokor mazé ebadotore nosto goríyore, zará filim saille, TV saille, futbol kéla saille, World Cupor kéla saille, mere muhtaram dustó buzurgó, zoto dhoilla nazaiz torika loiyóre mobailor mazé MB bori, mobailor mazé, telefonor mazé tiañ bori, zoto dhoilla torika loiyóre Yuhudi Nasrani Kiristan ókkol musolmanor tiañ loiyóre tuáñgor gilgói. Musolmanor tiañ loiyóre zará boro boro sára duniyar dóni, sára duniyar dóni Kiristan boni gilgói, sára duniyar dóni endilla Yuhudi boni gilgói. Allah pak Robbul Alamin in beggúnore bekuf banai diyóre musolmanor tiañ íba abar musolmanor feçor bútore ferot diyé né náki no de? Maincé hoódde, Argentina Neymar hoódde, cup faiyé de hoódde, íte hoódde ekké córnor zuta ekkán de félaiye bóle Rohingyalla. Ki de félaiye? Córnor zuta de félaiye Rohingyalla. Hoódde Messi ki diyé? Messi hoódde World Cup hoódde 2025 salot né 23 salot uggúa faiyé de hoódde íba de félaiye, 21 salot faiyé de íba guñça de félaiye Rohingyalla. Ar hodún hoódde bazi hosara hái ar hodún tákiba. Mere muhtaram dustó buzurgó, hosara noó. Allah taalar wada onuzai Allah wada goijjé de, hono manúic zodi Allar uore tawakkul gorédde óile, Allah taala manúic inore tinnán jinisor malik banai dibo, alhamdulillah. Hoón jinis asé? Ek nomboror mazé óilde, لهم درجات عند ربهم. Allah taala manúic inore ek nombor doroja, ek nombor hadiya óilde, manúic inor izzotore Allah taala din din manúic inor mortobare barai dibo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ókkol, decót tákite nicá háila de, gaza háila de, yaba háila de, decót tákite manúicore zulum goijjé de, endilla manúic ó kemfor zominor mazé aiyóre tin sillar cáñti boinné náki no bone? Allah izzotore barai diye né de? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor zominor mazé tákite ek thikol córno no deké, ek bóri córno no deké, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah taala íbare yó e kemfor zominot aiyóre córnor duanor malik banaiye né náki no bana? Ziba honodin duan hoiyóre soke no deké, íbare yó komos kom ekkán fanor duanor malik banaiye né náki no bana? Allah hoódde, hon manúic zodi añí Allar uore tawakkul gorédde óile, añí Allaye ek nombor hadiya manúic íbar izzotore, mortobare barai diyum, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze manúicore decót tákite hono manúice manúic buli mone no gore, Decót táki de honókiye no gone, endilla manúicoré Allah taala kómotaban banaiyóre, zimmadar banaiyóre, fura 150 gór, 200 gór manúic ókkolor rahábari gorar né náki no gorar? Allah taala izzotoré barái diye né náki no de? Decót táki de hátor sam nosto ói gilgói, mera muhtarom dustó buzurgó. Decót táki de fiçor sam nosto ói gilgói, kualor sam furi gilgói. Manúicor góror mazé gulami goitté goitté nizor darar hóla nosto ói gilgói. Endilla manúic ól kemfor zominot aiyóre, gadir siyaror mazé boiyóre, rat din honó hás sára boiçar mazé somman ola boni zargói né náki no zargói? Iín óilde Allah taalar wada, Allar uore musolmane tawakkul goijjé de etolla duniyar honó manúice kessú gorí no fare. Allah ekzone gorí fare de, duniyar honó manúice hánar bebosta gorí di no fare, zagar bebosta gorí di no fare. Allaye di fare de yíanor uore tawakkul gorí nizor masum fuain loi loi zate rastar mazé bijje, Allah taala manúic inor din din mortobare barái diye né náki no de? Dui nombor mazé óilde, mera muhtarom dustó buzurgó, لهم درجات عند ربهم ومغفرة. Allah taalar wada, Allah taala manúic inor zindigir somosto guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, guná maf gorí diye de yían keéngorí buzít faribá, hoit faro né? Arkanor zominot tákite kemfor zominor mazé maincé zendilla mosjidot ai nomaz forer, añár mone hoó Arkanor zominot tákite endilla gorí manúic nomaz no fore. Kemfor zominot aiyóre zendilla tobligor hazor mazé camil ór, mera muhtarom dustó buzurgó, Arkanor zominot tákite endilla bicí tobligor mazé camil óibar suzuk no fa, mera muhtarom dustó buzurgó. Hoito foicá no accíl, tel fiyas no accíl, moris no accíl, soil no accíl. Ehónor kemfor zominot aiyóre toblig goríbolla zodi honó manúicottún thiañlla zodi toblig gorí no farer en hoódde óile, duniyair mazé yáttin aró bekuippá hotá ar honó hotá no tákibo. Amir sábe hoódde kissú no tákile hom az hom góttu abicór mazé 10 kezi soil óile bóriliyam. Alhamdulillah. Tóile toblig goitté asán óiye náki no óiye? Mera muhtarom dustó buzurgó, toblig goríbolla asani ói manúiccúare gorí dibo. Mosjidot aiyóre nomaz foribólla ói manúiccúare asán gorí dibo, mera muhtarom dustó buzurgó. Allah taala ze manúiccúare muhabbotor nozore saá, Allah taala ze manúiccúar gunáre din din maf gorát táke, Allah taala manúic íbare tobligot zaibolla cómoi mile dibo, alhamdulillah. Allah taala ze manúiccúar gunáre maf gorát tákibo, manúic íbare fañs wokto mosjidor mazé nomaz foribólla aibólla suzuk gorí dibo, mera muhtarom dustó buzurgó. Arekkán kúcxobori, honó manúic zodi hijrot goijjé de óile zomin ekkán sári arekkánor mazé, Allar nobi formar, "والهجرة تهدم ما كان قبلها." Hijrot goijjé de yíanor usilai Allah taala yar age goijjé de guná beggúnore maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile Allaye kemfor musolman ókkolor gunáre maf goijjé de yíanor dolil añárattún zaga fozaga asé. Nomaz foribálla Allah mouka milai der, Allah taala endilla tobligor mazé cómoi dibálla mouka milai der, bála ham goríbolla mouka milai der de, mouka milai don, yián ekkán manúic íbar guná maf gorí de yíanor alamot, alhamdulillah. Ei zendilla waz mahfilot aibólla Allaye mouka milai der, suzuk milai der, yián ekkán manúic íbar guná maf gorí de yían ekkán, yíanor dolil, alhamdulillah. Etolla mera muhtarom dustó buzurgó, Kurane Kerimor ayat dara, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara, añára zodi duniyar musibot, ahérator musibotottún zodi basibólla sai de óile, ek nombor amol, dua ziyán asé yíanore hekarot no gorí, dua ziyán asé yían ekkán añár zibonor boro sompot hoiyóre, e dui hát tulonore honódin no foraiba. Zettór musibot óibo, duniyar maincé beggúne milai diyére di no fare de, milai di no fare de endilla musibot óileyo, Allaye onor dui hátor bútore emon takot raikké, sokor fanir bútore emon takot raikké, sára duniyai gorí di no fare de yían, onor hátor dara, onor sokor fanir dara Allaye onor muhurtor bútore gorí deháibo, alhamdulillah. Mera muhtarom dustó buzurgó, musibotottún zodi aññí done basibólla sai de óile, duniyabi musibot óile ók, ahérator musibot óile ók, basibólla sai de óile dui nombor amol, aññí donottún hát tuliyum de ére, ek kisimma jinis óilde Allattún son, ar ek kisimma jinis óilde Allar hañsé maf son. Yíanore hoó de lazim, alzimul istigfara, otóba ilzamul istigfara. Estegfaroré lazem banailó. Duniyabi mosibot ar akérator mosibot, iín beggín añára ziín tuañgor maincé, dhoóñr maincé, ziínoré amól bóli mone nogorér, amól iín dahái dedde asmani bolattú, zomini bolattú basibálla. Duniyar mosibot, akérator mosibotottú basibálla gura gura, gura gura amól dahái dedde Kurane dahái dise. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Hozorote Nuh alaihissalatu wassalam, Hozorote Saleh alaihissalatu wassalam, Hozorote Lut alaihissalatu wassalam, zoto nobi ólore ummot óle hoctó dil, mere muhtaram dustó buzurgó, somosto nobi óle ummot ólore ekkán jinis bar bar cíkai dil, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozorote Nuh alaihissalatu wassalamor koumore Allaye cíkka diyé de torika onuzai Hozorote Nuh alaihissalatu wassalame nizor koumore talim diyó, añár koum, añí Nuhre hoctó di diyanolla onora bicí dhoóñr dhoóñr oforadi gorí felaiyó. Saleh alaihissalatu wassalame hoódde, ó koum, bicí dhoóñr dhoóñr guná gorí felaiyó. Onorattún zodi guná iín maf saité mone hoódde óile, onora bicí bicí estegfar goró. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Zeto boro guná goríba goró, zeto boro oforadi goríba goró, Allar dorbaror mazé zodi hono manúic ratiya gúm zaibar somot mazé, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Kitab ola formadde, eggúa astagfirullah foijjé de íba, ar eggúa manúic sára din Allar rastar mazé dan goijjé, nomás foijjé, e nomásor bútore, dan gorár bútore zodi ehlas no táke de óile, Allah taala ze sóço eggúa estegfar cíkka diyé, e estegfaror zodi ek fallattú dedde óile, bad baki gínore dui fat dusra fallattún dedde óile, ehlasor niyote ekbar estegfar foijjé de íbar dam duniyar zominor mazé za kissú asé, ínottún aró bicí bari zaibo, alhamdulillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, onora zodi hono mojlisor mazé boicó de óile, mojlisottún uçíbar somot mazé ekbar سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Eçé ekbar zodi estegfar golai di faijjó de óile, Allah taala mojlis ibáre mubarok mojlis banai diyóre, mojlis hótom óibar fore fore, dua ibár foronor fore fore, onora beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam soho zoto nobi ólore ummot óle hoctó di, somosto nobi óle ummot ólore cíkka di do, ummot ól, onora zodi Allar hañsé zodi maf no saiyóre zodde óile hono háir nai. Allar hañsé bicí bicí estegfar goró. Ó fordanocin maa boináin ól, akabirin hozorot ókkolor ekkán amol monot rakíba. Duniyar manúic zendilla hajot tákok na keno, zoto boro hajot ola ók, Allar dorbaror mazé fozoror nomazor fore 100 bar, mogorifor nomazor fore 100 bar, aró zodi faron de óile fozoror nomazor fore 300 bar, mogorifor nomazor fore 300 bar zodi estegfar foron de óile, Allah taala manúic ibár zeto boro hajot tákok na keno, somosto hajotore fura gorí dibo, alhamdulillah. Dinor bela ziín guná goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, ratiya ziín guná goijjé, 100 bar, 100 bar zodi estegfar foredde óile, Allah taala manúic ibár zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Dinot goijjé de ín binna estegfar foredde óile Allah taala raitor goijjé de guná ín maf gorí dibo, aijja foijjé de óile dinor mazé goijjé de guná ín maf gorí dibo, alhamdulillah. Estegfaror mazé eto boro cókti asé, eto boro takot asé, eto boro cókti asé. Hadisor modde asé, "من لزم الاستغفار", hono manúic zodi estegfarore lazem banai loi de óile, "كان الله له", Allah bóli manúic íbar loi zaibo, alhamdulillah. Estegfar eto takot, eto cókti. Tosbih sára loiyóre kissú manúic asé, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Ibáre dekíte cúndor no lagileyó, hoó cúndor no lagileyó, hoó de manúic íba áñçedde Allar nozoror áñçedde, subhanallah. Manúic íba hádde Allar nozoror hána fina. Manúic íba bathrum, fesab hána óite loi, íbar gúm óite loiyóre, íbar duniyar solafira, íbar thaim zetún foijjonto íbar háyat cec no, etukkún foijjonto bóle manúic íba Allar nozoriyator mazé, Allar nozoriyator ek kodom uddú bair kúli zai no faribó, subhanallah. Hono hono somoi to Allar nozor añárattú cúri zagói. Zemon hádisor modde asé, manúic nicá hádde óile Allar nozor ziyán asé yían kissúkkunolla íbattún tuli félar lai. Ar zena gorédde óile kissúkkunolla Allar asól nozor ziyán asé, bálobacár muhábbotor nozor, yían Allaye manúic íbattú hóçai féla. Etálla hoódde, Allar nozor zeétte hóçai félaibó, córai félaibó, hoódde manúic íba durot moredde óile beiman ói moribó, nauzubillah. Etálla hoódde nicá hái moijjé de óile, endilla zena gorédde hálotot mara giyé de óile, suri gorédde hálotot mara giyé de óile, dhañthi gorédde hálotot mara giyé de óile, étunor mazé Allar asól nozor ziyán asé, Allar rohámotor nozor loi féla duwa. Etálla manúic íba hoódde beiman hálotor mazé mara zaibó, nauzubillah. Hoódde íba zonaza uddú no foijjé hoódde kitab. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, istigfaroré lazem banai lon. Aññí edduone zodi istigfar gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimer modde formar, hono manúic zodi bicí bicí istigfar gorí de óile, Allah taala manúic íbar córilottún, íbar amolnamattún guná ziín asé endilla gorí córai félaibó. Zendilla aññí edduone soil dúito zaibár somot mazé bañc loiyóre zodi hono manúic zodi fáikottú soil dúwedde no, zodi foirot zaiyóre zodi soil dúwedde óile, soil ínoré zendilla gorí cúndor goríyóre foriskar gorí dúibar cúzuk tákibo, uggúa foijjonto sáta no táke fán, soilor mazé féna no táke fán, soilor mazé hosara no táke fán, zendilla cústo loiyóre, sóhi torika loiyóre soil dúit faribó, soilor mazé hosara no tákibo. Endilla hono manúic zodi dine 100 bar, azinna 100 bar, binna 100 bar istigfar foredde óile, manúic íbar amolnamar mazé foirottú soil dúiye fán foriskar banai zaibó, alhamdulillah. Íbar amolnamaré foirottú soil dúile zendilla zozzaha foriskar, éçe ar sáta asé, éçe ar dúla balu lagi asé, en hoó no za, yá yó manúic íbar sáte ar guná lagi asé, en hoó no za, en hoódde alhamdulillah. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, hádisor modde asé Allar nobi, eto boro nobi ónor fore, rahmatullil alamin ónor foreyó, Allar nobi somosto nobi ólor sordar ónor foreyó, sayyidul ambiya, khatimul ambiya, somosto nobi ólor céc nobi, somosto nobi ólor sordar nobi ónor foreyó, Allar nobi fottí din bóle, Allar nobi hompokké 100 bar foijjonto Allar hañsé touba goré. Istigfar mani touba gorón, ki gorón de? Istigfar mani touba gorón. Mi'ata marra, Allar nobi fottí din hompokké 100 bar foijjonto Allar dorbar mazé touba gorón de. Subhanallah. Nobi ónor foreyó zibálla jonnot wajib, jonnot lazem, honó cúba sára, íba jonnotor mazé kodom dibar age honó manúic jonnotot zai no faribó de. En uggúa hásti zodi dine 100 bar zodi ki foredde óile, istigfar foredde óile, ar añára 24 gónta guná, guná ar guná, jonnotot zaiyum né jahannamot zaiyum, yiánor mazé cúba asé. Añárattún hocó bar fora foribó lage ze. Etolla akabirin hozrot ókkole hoódde, 100 barottún ar barai hompokké azinna 100 bar, binna 100 bar. Ar faron de óile binna 300 bar, azinna 300 bar. Zodi one istigfar foron de óile, Allaye onor gunáre maf goríbo de goríbo, Allaye onore duniyabi musibot, ahérator musibotottún Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze amol musibotottún basibálla? Ziín dara añára amol bóli mone no gorí ri niriya. Ek nombor ki ze? Dua. Ek nombor dua, dua. Zetún zetún modde one hát tuli diban, zetún zetún hát tuli diban. Zetún zetún. Etolla Kaaba gór ziyarot zarar nosib ó, foila sátor mazé, umra goittó zaibar somot kissú tolkin dewa, tortib cíkka de. Hoódde umra goittó zaile engora foribo, engora foribo, kissú no cíka no, ek molana sábe añáre cíkar de. Hoódde foila sátor mazé zaiyóre zeñtté Kaaba gór nozorot foribo, foila sátor mazé dui hát tuli diyóre Allar hañsé hoiba. Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. En hoiyóre Allar dorbaror mazé hát tuli, Kaaba góror mikká hát tulire Allar dahaiba, házir ói, Allar hañsé hañdiba essa. Erfore zare towaf goríbar somot sát towafor mazé sátbar ki goríba? Ki hoóde Kaaba góror gelaf dóri hañdiba. Éçe yó munazat. Erfore zaiyóre hoóde abar zeéñtte one Sofa Morwa duñribálla zaiba, Éçe yó e faárot zaibbar dua, e faárot zaibbar dua, e faárot zaibbar dua, e faárot zaibbar hát tuli tuli dua. Éçe yó hát tuliyóre munazat gorónor hotá asé. Bóle de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot gorónor fore, erfore koborottún córiyóre yó Allar dorbaror mazé hát tuli munazat goríba, dua goríba. Allah taala munazatoré eto fosóndo goré, Allar Kaba góror bútore gorónor fore yó Allar nobi cíkka dedde hoó de, éçe yó góliyóre munazat goré, subhanallah. Eto dami zaga, Mokka Modina eto dami zaga, éçe bútore góliyóre hoó de, tuñí hoó de hát tuli Allar dorbaror mazé dua goró. Allar hañsé sobsaite beci dami, ليس شيء أكرم عند الله من الدعاء. Allar hañsé duattún aró izzot ola jinis bóle pitibir zominor mazé ar kessú nái, subhanallah. Sobsaite dami jinis dua. Etolla hadisor modde asé, الدعاء مخ العبادة. Dua óilde ebadotor mogos, mogos. Dolil, añára jumar nomaz fori félai. Jumar nomaz fori bade boi táki náki no táki? Kiyá? Ki goríbolla? Munazat. Munazat no goille dil fatal no lage. Otoco hono munazat loire nomaz loi hono ki nái? Somporko alada. Nomaz ek jinis, munazat ek jinis. Kintu añárar dilor mazé zehénot endilla, nomaz to fori félailam, no buzí de, torjoma no buzí de, kerator torjoma no buzí, nomazor sóidar mazé, rukur mazé hoiyé de inor torjoma no buzí, rukut hoiyé de inor torjoma no buzí, attahiyatu hoiyé de inor torjoma no buzí, duaye kunut foijjé de inor torjoma no buzí, kerat foijjé, sura Fatiha foijjé inor torjoma no buzí de, dil itminan no. Hoó de munazat goríyore bailla hotá zetún no hoó, manúicottú etukkún manúicor guná maf óiye fán mone no lage manúicottú. Munazat yián endilla jinis, dami jinis. Etolla hoó de munazat yián somosto ebadotor mogos, subhanallah. سلاح المؤمن الدعاء. Mumin bondar hátiyar óilde dua. Mumin bondar hátiyar ki ze? Dua, dua. Mumin bondar hátiyar dua. Kissú no tákileyó, Bodoror zuddó, Uhudor zuddó, ek ek zuddór ek ek kahiní fúniso. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bohú zuddór mazé dehá zar de ki kafir ókkole sairó háttú akromon gorí félaiye, basibar cúzuk dehá no zar. Allar nobi sador mubarok kán lamaiyóre dui rakát nomaz fori Allar dorbarot hañdi diye, Allah taala bad baki hamoré sarai diye, subhanallah. Éçe yó dua, éçe yó ki ze? Dua. Etolla سلاح المؤمن الدعاء. Yuhudi, Nasrani, Kiristan, duniyar kafir ókkolottu beggúnottún toluwar asé, hátiyar asé. Musolman ókkolottu cúdu hom toluwar loi, hátiyar loiyóre zuddór moidanot házir. Kintu mumin bondattú ki accíl? Dua accíl. سلاح المؤمن الدعاء. Komandare fus gorí beccór modde somosto mujahidin hozorot ókkolore loiyóre moidanot lami beccóttu dua gorí diye, ostro fúça beccóttu dua gorí diye, moidanottú firi ai beccóttu dua gorí diye, moidanot lami beccóttu dua. سلاح المؤمن الدعاء. Mumin bondar hátiyar óilde dua. Allaye duar usilai házar házar kafir ókkolottún Allah taala musolman ókkolore zitaiyóre ainné náki no ané ze? Taile hoó de سلاح المؤمن الدعاء. Ó fordanocin maa boináin ól, one duare hékarot mone goittó laiggón de, duare sóñço jinis buli mone goittó laiggón de, zamaiye zalat diyóre duniyar honó manúicore buzáibar cúzuk nái. One tahajjud nomaz fori fori, esrakor nomaz fori fori, awabinor nomaz fori fori, endilla cástor nomaz fori fori, fozoror nomaz, esaror nomaz, mogoribor nomaz, zuhuror nomaz, asaror nomaz, nomazor fore fore dui hát tuli do maze maze, Allaye tuáñr duar borkote, hátor borkote, sokor fanir borkote, Allaye tuáñre ki gorí fare de yián ekká tuñí só. Yián Allar wada, Allah ki gorí fare de yián tuñí só. Tóile ek nombor dua, dui nombor estekfar, dui nombor ki ze? Dui nombor estekfar. Tin nomboror maze óilde ummotor faida ódde endilla kissú ham gorón. Ummotor faida ódde endilla ki gorón ze? Ham gorón. Ummotor nafa ódde endilla ham. Ehón ummotor faida foóñsai fare de, ummotor nafa foóñsai fare de ekkán duniyair maze ekkán beci boro amol asé. Allah taala Kurane Kerimor maze formar, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Mufassirine keram ókkole tofsir gorédde, أخرجت للناس mani lam للنفع، أي لنفع الناس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onore duniyar maze foida goijjé de, sristi goijjé de, ar uggwá musolmanor faida foóñsaibolla. Tuáñra óilam de, tuáñra óila de beci behétor ummot, háire ummot. Behétor ummot, háire ummot bonibolla corto asé, mere muhtaram dosto buzurgo. Behétor ummot, háire ummot zodi bonibolla saidde óile, ar uggwá musolman báiye añáttun faida mon ówa foribo. Ar uggwá musolman báiyore zodi añí faida foóñsai faijjí de óile, Allah taalar Kuran onuzai añí yó behétor ummot. Añí yó behétor ummot. كنتم خير أمة. Añí behétor ummot, añár maayó behétor ummot, añár bafó behétor ummot. Zodi añár bafottún zodi areggúa maincé zodi faida fadde óile, añár maaye zodi areggúa maincóre faida foóñsai faredde óile, areggúa maiyafuaré faida foóñsai faredde óile, añí nizor duara zodi areggúa manúic zodi ufokar ódde óile, faida foóñsai faredde óile, táile añí óilam de behétor ummot, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añár duara manúice hoóñtte faida faibó de hoit faro né? Añí manúicor góror mazé ham goillé faida fade yíanoré, yíanor duara behétor ummot hoó no zaibó. Manúicor góror mazé gas háitto giyé de óile, gas hári diyé de óile, yíano ek dóronor faida, yíanor duara behétor ummot no bone. Arek góror mazé añí duanor sakori boni giyé goi, duanor sóijja fua bonni de óile, ítaró faida gorim né náki no gorim? Yíanor duara behétor ummot no bone. Mere muhtaram dustó buzurgó, behétor ummot bonibolla eén ekkán rastar mazé cómoi diya foré, ziyánor nam óilde toblig. Ziyánor nam ki ze? Toblig. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, tobligor rasta yíanor mazé eén ekkán Allah taala moza raikké, ze rastar mazé zon sára one Allar bonda bondi tobligor mozar mazé ki moza asé de yían buzí no faribá. Biya cádi gorónor age zendilla fuain-zíaindor acá gorá no za, biya cádi gorónor fore fuain-zíaindor acá goillé yían sára za. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi tobligor moza yían zodi buzíto saidde óile, tobligor mazé bairon sára, dawotor ham gorón sára tobligor moza buzí faittám no. Etolla añárar akabirin ókkole, hozorot ókkole formar, تبلیغ میں کیا مزہ ہے، تبلیغ میں کیا مزہ ہے، تبلیغ میں جا جا کر دیکھ لو، اللہ کے راستے میں کیا مزہ ہے، نکلنے والوں سے پوچھیو۔ Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar mazé zaile ki moza asé, dawotor ham gorónor mazé ke Allah taalar mahbubor nicá asé, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar muhabbotor nicá yían tobligot zon sára one buzí faittá no. Zara ek silla diyóre usulor ham goré, manúic íbare ar honodin nesabi sillattún one bad di faittá no. Añí edde onottú zodi nesabi silla goli zargói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, monot rakíba, tobligor usulor muhálofoti hono ham, tobligor usulor muhálofoti zodi hono ham de óile, Allah taala manúic íbare nesabi sillattún mahrum gorí félaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tobligor hamor mazé ki moza asé de yían neelon sára buzá no za. Aziya madrasattún abiccor mazé uggúa manúic añár madrasar mazé rumot zaiyóre hoódde ki hoit faro né? Íbaye aziya budbar giyé de no niya? Budbar din ki hoóde, lamba mocuwara asé, macík mocuwara. Eçé macík mocuwarar mazé añárattún lamba lamba hotá hoó foré, gónta anik. Toi ehón añáre zaibolla fáisala goijjé, añí keéne keéne raitta añáttu mahfil accíl uçé Calbagan. Íntor mahfil aiccé deri óiye. Ehón binna ar raite gúm no zai, fójoror nomás foráiyore, nomás forái, dua durud fori, fuaindóre forái baade añí 7tar dike gúmot foijjí. Ehón 7ta baze uggúa manúic gúmot foijjé de óile, raitor gúm zodi no za de óile, íbattú 2-3 gónta hámaha gúm zana foribó. Íba dhahite accé de thík 9ta baze. Ehón añáre thainné dódde añí hoói no fari. Íba giyói durot. Abar añí zinna aiccé hagos tagos loire morkozor, Teknaf morkozor taka zani deriwa eçé. Morkozor taka zani ere hoódde, "Huzur, añí zette hoóde onorá dhahaite aiccí, dhahaire zette abar añí górot giyí. Górot giyí re ar añáre maincé hoódde, 'Uçó, tui hazin félai no faribi niki? Tui endilla gorí gorí ar hotodin tákibi?'" Íbare hoódde uggúa maincé toblik dei no fare de íba hoódde ri. "Óde uçó, tui hazin félai no faribi niki? Tui endilla gorí gorí ar hotodin tákibi?" Íba hoódde bóle, "Allar kosóm gorí hoódde zibonolla ekdinolla bad no dim haziyan." Ki hoódde? "Allar kosóm gorí hoódde zibonor mazé ekdinolla bad no dim añí haziyan." Yián cóitanore juab dibo no ki uwa? Cóitane hoódde, "Allah dua hoó. Allah dua hoó, Allah dua hoó," hoite, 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 bar bar, bar bar, bar bar hoó. Cóitanor lói mukabela goitte, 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 goitte ar no fari. Last zaiyóre hoódde, "Allar kosóm gorí hoódde Allah uggúa." Allar kosóm gorí hoódde Allah uggúa. Cóitane hoódde, "Ítarar ar ham no óibo. Íte de to song gorí félaiye, íte ar firi aito no." Song no goitto uggúa hotá accíl, ítare firaitare aintam. Ehón song gorí félaiye, ítare ar firaito no. Song gorí félaiye, íte cóitan dai. Yá, íba hoódde, "Íte to tui bad di no faribi niki uçó?" Eén hoiye, uggúa murubbi manúic. Íba hoódde, "Allar kosóm gorí hoódde, Allar toblig yián añí ekdinolla bad no dim." Subhanallah. Mani zorurot tákile to bad dibar cúzuk asé, zorurot sára ekdino bad no dibo, hotá yián ere bútore cámil goijjá asé. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, Manúic íba muloto kissú zane de noó, bout manúic asé toblik áçi félaiye, íba zehen háfaza komzur de étalla 6 nombor uggúa de ki gorí no fare? Mukósto gorí no fare, manúic asé náki nái? Hédmot gorát dile bicí doro. Kintu tobligor usul mukósto nái, ze zeikká hoóikka za, éilla zehen háfaza komzur kissú manúic asé. Íba uggúa endilla manúic. Zibár kahíni hoóir íba endilla manúic. Íba hoódde Allar kosóm gorí hoódde eddin óile de bar no dim. Tóile íba buzí faijjé dé, íba añáre hoódde huzur, hoódde íba íte ze añáre hoiyé, asóle íte tobligor mazé ki moza asé de yián hoódde buzí no fare, subhanallah. Íba buzít faijjé dé, zibá hoór íba buzít faijjé dé tobligor mazé ki moza asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 3 nombor point, fordanocin maa boináin ól, aññí edde zodi duniyar musibot, ahérator musibotottún basibálla saidde óile, eén ekkán amol gora foribó, ze amolor dara añáttun maincé faida faibó, maincóre faida foóñsai faijjó. Ze amolor dara añáre khair ummot hoó, behétor ummot hoó, eén amolor mazé añáttun cámil ówa foribó, mere muhtaram dustó buzurgó. Thaim mozin 3 din na, 3 silla, 1 sillar mazé cámil óiyum de óiyum. Erfore yó aññí maincóre faida foóñsai fari de endilla amol 24 góntar mazé asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Onor fuain duanor mazé boi táikke de nomaz no forer, thaim moto one mosóidot aiyóre nomazor hátarot tíaito laiggó. Imam sábe Allahu Akbar hoódde, ín beggún duanor mazé asé de, ítarar hanor mazé aiyér, mere muhtaram dustó buzurgó. Imam sábe ekamot dedde, muazzin sábe ekamot dedde, muazzin sábe azan dedde, ín beggún tarar hanot aiyér. Tarar hanor mazé aiyónor fore yó ze somosto manúic ól mosóidor mikká no aiyér, one to 3 sillar sáñti, 1 sillar sáñti górottu neelibar somot mazé, one aibár somot mazé zodi tarare dawot diyóre zodi mosóidot aní faijjó de óile, ítara mosóidot ailé yó no ailé yó Allah taala onore khair ummot banai dibo, alhamdulillah. Fojoror ottór mazé nomaz foittó aiyér, mere muhtaram dustó buzurgó, añár dan dháko gúmot, bam dháko gúmot, añár uttor dhákottú, doin dhákottú beggún gúmot táki giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Beggún gúmot táki zargói, aññí ekzon keéngorí mosóidor mazé nomaz foittó aiccí, Allah. Hái Allah, kiyamotor maçor din zodi Allah taala añáttun fusár goré, "Ó bonda, tui eka nomaz foijjíli, tor bibire nomaz foraiyé né, tor fuaindóre nomaz foraiyé né, tor dan dhák, bam dhák, foccím dhák, fub dhákore nomaz foraiyé né?" Eén hoi zodi Allah taala añáttun sual goré de óile, aññí ebadot goijjí de ín loiyóre añáttun jonnotot zaibar ar suzuk no tákibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one jonnotot zaile onor dan dhákor báiyore keéngorí félaiyóre jonnotot zaiba? Onore zodi Allah taala jonnot nosib goijjé de óile, onor góror dhákor manúic, ek farar manúic, arek farar manúic, kemfor zominot aiyóre beggún ek farar moto boni giyé goi, ek bolokor manúic beggún ek farar manúicor dhíke boni giyé goi. One eka nomaz foittó ailán, onor báiyore duanot kene bua gorí rakí ailán? Onottún ek din no, aró hoddin cesta gora foribo, aziya no aiyér, haliya no aiyér, foccú din no aiyér, torcú din no aiyér. Ó Allah, target goríyore dawot didde Allah. Onor bonda ólore 3 dinnar jomator mazé bair óibolla, Pakistanor, Bangladecor, Indiyar karguzarir mazé uggúa maincóre 3 din bair goríbolla zodi 100 zodi izaiya dhim hábai faijjé de óile, aññí ken íbare 100 din foijjonto dawot óile di no faijjóm né? Eén hoiyóre zodi onor dan dhák, bam dhákore zodi onor dawot don de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze górottún honódin fojoror nomaz foribólla manúic mosóidot no aiyé, e górottún e sáftat no óileyo agami sáftar mazé ezzon no ezzon mosóidor mazé fojoror nomazor musolli dehá zaibo. Yá añára nize fori, ar zonore foraibólla ki nái? Prostuti nái, toiyari nái. Otóba tobligi sáñti ólor bútore honó honó cómoi ki foré, zogora foré. Tobligor ekkán usul asé de, tobligi sáñti ókkolor duc deké de óile duc yíanoré eslah goríbar ekkán torika táke. Tobligi sáñti mani ehón kempot asé de beggín tobligi sáñti. Eçé beggúne 3 dina diyé, 1 silla diyé, 3 silla diyé, prai manúic 3 dina no, otóba manúic beci hom tákibo, alhamdulillah. Tóile beggún tobligi sáñti. Tobligi sáñti ólor ekkán usul zodi benezami ódde óile, Hozorot Ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alai, yían barbar tar ek resalar mazé hoyekbar gorí ullek goijjé ek zagar mazé. Hoyek zagar mazé ek resalat dui tin zagat ullek goijjé. Hozorot tobligi sáñti ókkolor monore norom goitté beci asan, abar hotát gorí óre báñgite beci asan. Honó maincóre zodi mojlisot boiccé de zodi íbar honó ekkánor usulor hélaf dahá giyé de yían zodi amfam mojlisor mazé zodi One thánda matá loi no hoi zodi, one zodi rag loiyóre zodi hotá iyanore ullek gorón de óile, hotá sáti íba hoito, ei din óite loiyóre ar toblig gora bondo gorí diba laibo, hoito ei din óite loiyóre ar mocuwara mazé bowa bondo gorí diba laibo. Añárattú bohút somoi dehá za, goto hailla ebbe, amader Salbagan hoidde eriya, Salbagan Nasari Fak. Esarar namazor fore uggwá moulovi sáb boyan gorer, er fore añí. Añí mosjidot no boiyóne, sáti ól beggún gul gorí boicce. Sáti ól beggún gul gorí boicce de ére, ekzone hoódde ki hoódde, waz fora, yián ki foros niki, yián ki wajib niki, te hoódde, mocuwara bad diyóre hoódde, gurur gorí giyé goi diba ki hoódde. Eén hoibo tui hoódde, aziya óite loi ar honodin no aiccúm eçé mocuwara. Honodin no aiccúm ar mocuwara mazé. Íbaré tíya goráiye añí. Beggín zaigói bade tíya, tui engori guccá káo giyói. Ódor añáttu onora corom lagiyé dé. One iyót boçé asón. Boro awaz diyóre, eto boro awaz diyóre, waz fora yián foroz no, wajib no, eto fút gorí tin sair lak sáñte tui goli kéla giyói goi hoiyóre, idún maincór mottó eto boro hotá hoiyé dé, añáttu no hono maincóre corom lagiyé dé no. Waz fora yián foroz no, wajib no, en hoiyóre ekkán boro awaz diyóre, onor hanor mazé aiyé fán gorí hotá hoiyé dé, ódor añáttu yián bordac no óiye dé. Añí hoiddé tui uggwá alemor ekkán behétarami, alemor sámne ekkán boro awaz diyóre ekkán fotowar lainor ekkán hotá hoi félai dé yíanolla, tuáñr dilor mazé ekkán ocánti aiccé dé yíanolla, Allaye tuáñr ocántire dur gorí di tuáñre tobligor ala dorjar zimmadar banai douk, amin hoó. Íba háñcer ekka ekka. Añí hoiddé no, monot hoctó aile, hono hono somoi hoctó inore dur goronor kissú ostoro táke, zontoro táke. Ferecani no ainno, tuñí ze ekkán bála amolor niyote tuñí dilor mazé cetona ainno dé, yíanolla Allah taala tuáñr gunáre maf gorí dóre, alhamdulillah. Tarfore sáñti íbaré dhakilam. Añí tui engori guccá gorí ki hoiyé óre? Hoódde huzur, tin sillar sáñti, fakka sáñti. Dami dami mocuwarattú no boiyóre buçor uore uçí zagói. Guccá lage dé hoóde. Guccá lagileyó tobligor esla óile manúic uggwá zurer, añára, "Ei, zuror ká uçá?" en hoi añára. Manúic uggwá zurer dé, engori ká zuror en hoi. Eçé zurer dé óile, "Hé, zuror ká?" en hoi. Tobligor usul óile zuror ká, fiçottún aste aste engori dholi der diya. Keén mozar dhola. Ekku dholar mazé íbar zurani céc, rahámot cúru, íbar guccá céc, ar guccá no uçé. Gaar mazé engori thulki maredde óile dukká lage, engori dholi dedde óile íbattún ar ocánti no óiye. Iín óile tobligor usul. Tobligor niyom óile tobligor mazé sokto ówa nái, kothin toblige kobul no goré. Allah Kurane Kerimor modde formar, "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة." Huzur aiccé na ze? "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة." Allah Kuranot hoódde tuáñra Allar rastar mazé dawot diba de hékmotor sáñte. "بالحكمة والموعظة الحسنة." Cúndor cúndor hotá di, cúndor cúndor nosíhat diyóre dawot diba, ar hékmotor sáñte dawot diba. Hékmot mani zaré zeéngorí dawot diya foré, éndilla gorí dawot donor nam óilde hékmot. Zaré ze torikalla dawot diya foré, torika yían sámne rakíyore dawot donor nam óilde hékmot. Tóile manúic íbaré hon torikalla dawot dile manúic íba hoctho no faibó, íbaré hon cóbdo hoilé manúic íba betá no faibó, hoctho no faibó, torika yían buzíyore dawot donor nam óilde hékmot. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añára ziín sáñti bái ókkol, tin sila sáñti ókkol, furaton sáñti ókkol así, incáallah, añára zodi muhábbotor sáñte bad baki sáñti ókkolottú zodi ador doyar sáñte has loibólla sai, zibá usulot no aiyér, íbaré usulot aníbar torika, íbaré hoctho gorí no hoi, íbaré norom bácale hoi, íbar góror mazé nasta faní loi zai, íbar bouwólla nasta faní loi zai, íbar fuaindáre ador muhábbot gorí zai, íbar fuaindáre hoos suol loi zai, za fari ta normota ektiyar gorí, íbattú muhábbot lage de torika ektiyar gorí, incáallah, añára zodi waeze hásana, cúndor nosíhat loi dawot didde óile, tin silla sáñti zibá boi giyói, íba incáallah rastar uore ferot aibó. Íba abar tin silla, nesabi silla diya cúru goríbo incáallah. Etolla muhtarom dustó ahbab ól, añí edde zodi tin nombor pointor mazé asmani bala, zomini bala, musibotottú zodi duniyar musibot, ahérator musibotottú basibólla saidde óile, añárattún eén ekkán amol gorá foribó, ze amollán goillé maincé añáttu ki fa ze? Faida fa. Te maincé añáttu faida fa de dawotor has diyóre. Dawotor has sára honó kessú di faida no fa. Dawotor has goillé manúic faida fa de. Dawotor has goillé ducmon dur ó. Dawotor has goillé cóitan dur ó. Dawotor has goillé dustó bone, ducmon dustó bone. Dawotor has goillé cóitan manúic íbattú dure za. Dawotor has goródde óile somazor cúndoijjo bana za. Dawotor has goródde óile tobligor hazor mazé manúicoré jura za. Dawotor has goródde óile manúic íbaré mosóidmuki gora za. Tóile dekíban de ki, zehón mosóidmuki goríban, íba mosóidmuki zodi Allar hañsé hañdi zodi musibot dur gorí faijjó de óile, one íbaré ainnón de yíanolla, Allah onoré dhabol, onor dhabol musibotoré dur gorí no dibó ziya? Etolla hoódde, tin nomboror mazé eén has goríba, ze has goillé maincé onottú faida faibó. Ek nombor ki hoiyé de ze? dua. Dui nombor, estegfar. Tin nombor, maincé faida fade endilla ham gorón, dawotor ham gorón. Allah taala añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare e tinnán ham ziíne añárar duniyabi mosibot ar ahérator mosibotoré dur goríbo. Allah añára e tinnán hamoré súñçor dhikká lagileyó iínoré dhoóñr buli mone goríyoré Allah taala añára beggúnoré lazem banai loi goríbolla beggúnoré toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.